والتزمون وشكرا لكم. Thank you from bottom of my heart. اللجنة العليا شكرا لكم. ملتزمون شكرا لكم. بوچستون سٹھا شکر گزار. شكرا لكم طاقمنا الطبي. شكرا لكم من القلب. Thanks for their contribution. घर पर रहें, महफूज रहें. अस्सलाम वालेकुम. बाज मिन्नत वारा. We salute all coronavirus warriors. സാമൂഹിക അകലം പാലിക്കുക. എല്ലാവർക്കും നന്ദി. सारा में शुक्रिया. घर पे रहें, सुरक्षित रहें. Manatiling ligtas at manatili sa bahay. Dera mera bani. வீட்டிலிருங்கள், பாதுகாப்பாக இருங்கள். நன்றி, வணக்கம். Maraming salamat po. অনেক অনেক ধন্যবাদ আপনাদের. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ತುಂಬಾ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಶುಕ್ರನ್ ಲಕುಂ. شكرا. وشكرا لكم.